¿Alguna vez te has preguntado cómo sueñan los perros? Pues hoy te lo voy a decir. Si tienes un perro, tal vez has visto que mientras duerme mueve sus patas o gruñe. Pero ¿en qué crees que sueñan? Unos científicos de Harvard encontraron la respuesta. Dicen que los perros sueñan con lo que más quieren. Y como no imaginan mucho, los perros sueñan con sus dueños. Es decir, tu perro sueña que está contigo, jugando o paseando. Pues eso es lo que más le hace feliz. Por eso amo a los perros. Espera, ¿qué?